you remember, this is serious, man. This is serious. Remember that girl I told you about? This is getting serious, Charlie. I'm really into her, and I think, Charlie, I want to take it to the next level. Wait, wait. You want marry her? I mean, I'm trying to take her straight to the altar, man. No engagement. But I have that white thing for the engagement. My bubu with the red shoe. The red shoe. Eh. No engagement. No engagement. The only problem is her roommate. You know Martha? Obroni. Obroni girl. Martha with the Yeah. That girl is acting like her mom. Charlie, always telling her stuff about me, things that are entirely not true, man. This is crazy, Charlie. Hey, Auntie Martha, you know be any matter be, I just wanna marry your daughter. Today, oh, today. Oh. So Auntie Martha, I bet you know me I go be, so I go fit to marry your daughter. Today, oh, today. Oh. Auntie Martha, you know be any matter be, I just wanna marry your daughter. Today, oh, today. Oh. Auntie Martha, I bet you know me I go be, so I go fit to marry your daughter. Today, oh, today. Oh. Hey, 'cause the first time I saw your daughter's face, I knew that I had found love's sweet embrace. In her eyes, I realized that I'm alive to make her mine. Nobody go dey take your daughter's place. As long as she is mine, her heart is safe. I no go lie, I need a good reply. I'll even pay a bribe to make her my wife. Me and your daughter belong together, together through the bright and the stormy weather. Means to more to more share, it is a pleasure. And I go do am January down to December. So Auntie Martha, allow me to come and deliver her dowry. 'Cause I get diamond ring, I go put on her finger today. Oh, Auntie Martha, you know be any matter be, I just wanna marry your daughter. Today, oh, today. Oh. So Auntie Martha, I bet you know me I go be, so I go fit to marry your daughter. Today, oh, today. Oh. Auntie Martha, you know be any matter be, I just wanna marry your daughter. Today, oh, today. Oh. Auntie Martha, I bet you know me I go be, so I go fit to marry your daughter. Today, oh, today. Oh. Hey, ha. They say behind every successful man is a woman to hold him down. No, I no go lie, your daughter be the one, the only one who go fit wear the crown. No. So here I dey with my head up high and my feet on the ground. No. So make you no dey brown, no. And I hope you understand, no. But I'm in love with your baby. Egwe Keshandike lady. And I go make her my lady. She go dey be the mother of my baby. So Auntie Martha, allow me to come and deliver her dowry. And I go make her very happy, make her very happy. Auntie Martha, you know be any matter be, I just wanna marry your daughter. Today, oh, today. Oh. So Auntie Martha, I bet you know me I go be, so I go fit to marry your daughter. Today, oh, today. Oh. Auntie Martha, you know be any matter be, I just wanna marry your daughter. Today, oh, today. Oh. Auntie Martha, I bet you know me I go be, so I go fit to marry your daughter. Today, oh, today. Oh. Auntie Martha, you know be any matter be, I just wanna marry your daughter. Today, oh, today. Oh. So Auntie Martha, I bet you know me I go be, so I go fit to marry your daughter. Today, oh, today. Oh. Auntie Martha, you know be any matter be, I just wanna marry your daughter. I just wanna marry your daughter today. Oh. Auntie Martha, I bet you know me I go be, so I go fit to marry your daughter. I go fit to marry your daughter today. Oh. El, the girls come. Get up, make we go. El. Huh? Oh.